Гой, таханарча дийнахьа вай телевизора чу Ӏохувшаш, метта гӀулакх тоалуш латт, метта гӀулакх талха дац яхаш, наха деш дола къамаьлаш харцахьа да. ХӀана аз дӀааргда шуга, хӀана. Из харцахьа да, къамаьл де Ӏохувшаш болча наха, масса болчар, боккхийчар, зӀамигачар, дийшачар, профессораш да тхо, академикаш да тхо, кандидаты наук да тхо мел яхачар деш дола гӀалаташ хьахезача ховргда шоана метта гӀулакх талхаш латталга. Боккъала а шоай, вай къам дӀа ца дала, дӀа ца доалаш, да ца долаш, уйла йолаш шоаш дале, метта гӀулакх дӀадоале, вай Ӏадаташи мотти вай дӀабоале, вай къам доацаш хургда шоана. Вай бувцаш болча метта къамах хила деза вай. ГӀазкхий мотт, эрсий мотт вай бувцаш дале, эрсий хургда вай, хӀирий мотт бувцаш хуле, хӀирий хургда вай, гӀалгӀай мотт бувцаш хуле, гӀалгӀай хургда вай. Боккъала а шоай бераш харцахьа аьнна долаш дола дош тассе ца а дуташ, тоаде хьажа, цӀагӀара хьабоагӀа шоана метта гӀулакх. Метта гӀулакх талхар цӀагӀара хьадоагӀа, даи нанеи, цу цӀагӀара боккхий нахеи лард хуле, бераша вайнаьха мотт лард хьабувцаш хургда, вайнаьха мотт ховш хургда. Боккъала а лорабе вай къаман мотт, вай къам, эзар шу ма дий вай къам хьадоагӀа, эзар шераш. ТӀаккха тахан вайга кхаьчача, вай тасса из мотт бита-бита, вай къам дӀадаьлча, вайна эхь долаш хӀама да из. Боккъала а лорабе гӀалгӀай мотт, лорабе. Вай дӀадаргдоацаш дола хӀама хьаде. АллахӀ раьза.